Mas, maju aja mas, gak apa-apa mas. Mau nunggu apa mas? Permisi mbak, turun aja. Turun aja, gak apa-apa. Dari bawah. Ya, dari bawah gak apa-apa. Kalau takut sih. Ya, ada payung memang. Kan kebiasaan di bawah. Ini mbak ya, tapi ini sendiri ya. Permisi ya. Nah, ini pengen. Oke. Kalau gini gak apa-apa ini. Pegangnya, situ kak. Yeay. Yang merah kan? Tinggi ya. Ya, aku merah bro. Kapan lu? Ke ijen. Aduh, ke ijen tuh kok gini. Ya, aduh. Kamu lah. Ben, kok jalan jarang sih, yuk. Ada lagi, Jak. Mbak Fajar nggak punya payung. Baru saya naik kuda bun. Takut baru pertama. Ini lagi mbak, lagi dia masuk ke kolam rambu ya. Kolam rambu. Ini dia misi ya. Apa ya? Ini rambu ini jadi. Maju pak. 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 Ma